Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál hahú distribui materiál sensitivu sira ba munisípiu 12, inklui RAEOA no diáspora. Distribuisaun materiál sensitivu no la sensitivu hirak-ne'e hala'o iha sesta semana ne'e hodi bele prepara ba eleisaun prezidensiál ne'ebé mak sei realiza iha loron 19 fulan Marsu ne'e. Materiál sira-ne'e entrega diretamente ba diretór STM munisípiu, prezidente autoridade munisípiu sira, no hetan mós akompañamentu husi komandante PNTL munisípiu sira hodi asegura materiál hirak-ne'e to'o iha fatin. Mas ohin ne'e, ita bele katak tempu loron ikus para atu halo transportasaun tanba gráfika nasionál ne'ebé mak hetan fiar husi governu STAE, konklui ona imprime boletim de votus, sai hanesan materiál ida ne'ebé maka importante no mós sensitivu liu prosesu eleitorál, ke sira konklui ona horisehik. Entaun, ohin halo transportasaun ba iha munisípiu sira, para depois iha ne'ebá sei hela por volta de semana ida para depois halo empakotementu ba nesesidades kada sentru votasaun. I para nune'e iha dia 18 ne'e halo transportasaun ba iha munisípiu, ba iha sentru votasaun sira hotu iha rai-laran. Agora, ba rai-liur nian ne'e, tanba ita liga ho aviaun sira ne'ebé maka sai ba rai-liur, entaun ohin ita halo serimónia distribuisaun mós ba iha Koreia, Portugal, UK, no mós Irlanda do Norte, inklui Austrália. Tanba ita hatene katak desizaun Tribunál Rekursu nian sai ona lori mós fasilita votasaun ba ita-nia sidadaun timoroan sira Austrália, entaun ohin mós ita halo serimónia de transportasaun materiál ba iha rai-liur, inklui Austrália, i materiál sira-ne'e sei sai ba iha dia 14, segunda-feira, ya, segunda-feira. Mas seluk ohin kedas transporta ona ba iha munisípiu, inklui mós Oekusi. Prezidente Komisaun Nasionál Eleisaun, José da Costa Belo, husu ba órgaun Estadu nian atu servisu hamutuk hodi fó susesu ba eleisaun prezidensiál ne'e. CNE hanesan órgaun independente, órgaun ida be halo supervizaun ba atus hotu-hotu, ami sempre apoia i oinsá para atu bele servisu hamutuk, servisu ne'e ho kualidade. Ohin ita tama ona ba prosesu ida importante tebes, maka boletim de votu. Ne'e matéria ida sensitivu tebes, tanba ne'e maka prezensa administradór sira-nian, prezidente autoridade sira-nian, komisáriu sira, hamutuk ho komandante sira, ita-nia papél ne'e importante atu asegura ida-ne'e. Funsaun bele ida-idak nian, mas papél ida-ne'e asegura ida-ne'e para bele to'o ho di'ak, distribui ba fali munisípiu, husi munisípiu ba postu sira, liuliu sentru votasaun sira, tenke asegura ho di'ak. Ita hatene katak ita la'ós importante, mas importante tebes. Tanba ne'e maka tempu pandemia nia laran, ita-nia maluk sira husi CPLP, mai husi União Europa, husi fatin seluk, hakarak di'ak eleisaun iha Timor bele mós sai modelu. Sai modelu, entaun ita timoroan mós sai modelu. Iha prosesu kampaña laran, mai to'o eleisaun, hatudu nafatin maturidade, hatudu responsabilidade, atu bele ki'ik maibé sai ezemplár. Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Faustino da Costa, husu ba komandante munisípiu ho membru sira atu servisu hamutuk ho autoridade munisipál hodi fó seguransa ba eleisaun prezidensiál. Ba komandante sira PNTL nian no mós ba membrus tomak, tenke garante katak sasán hirak ne'ebé ohin ita-boot sira asegura hosi nasionál to'o munisípiu, tantu to'o iha sentru votasaun no vila, sasán sira-ne'e seguru. Rua, ita-boot sira hotu nafatin tenke tau seguransa ne'ebé ita-boot sira koloka durante ne'e ona iha STAE munisípiu sira. Garante katak 24 horas polísia iha ne'ebá, la iha sé de'it, bainhira de'it mak tenta atu estraga sasán hirak ne'ebé ita-boot sira nafatin. Ho konsiderasaun ida, tuir kalendáriu ne'ebé iha, sasán hirak ne'e sei kontinua ba sentru votasaun, maibé molok ba sentru votasaun, ita-boot sira sei responsabilidade munisipál. Tanba ne'e, ita hotu hatene katak iha sentru votasaun balun, imi akompaña asesu de transporte, no mós asuntu sira seluk, tenke garante katak transportasaun materiál sensitivu i naun sensitivu tenke to'o iha fatin sira hotu ho di'ak, ho seguru. Totál transporte ne'ebé prepara hodi tula materiál eleisaun prezidensiál ba sentru votasaun ne'e hamutuk 400. Totál sentru votasaun ba eleisaun prezidensiál iha territóriu nasionál no diáspora hamutuk 12. Abraão Amaral, Dilma Suzeti, GMN.